Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өймөкөөн улууһун олохтоохторугар гуманитарнай көмө өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хомуллар. Амма улууһун дьаһалтата анал пууннары үлэлэтэн, олохтоохтор ким туох кыахтааҕынан көмөлөһөр. Быйыл уонтан тахса орто анал үөрэх кыһата саҥа мастерскую тэриниэ. Кэмпэнтээйигэ сир уустара лааҕырга айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ уонна билим академията күн айака барылынан оҕолору чинчийии үлэтигэр уһуйар. Халааҥҥа оҕустарбыт улуустары чөлүгэр түһэриини уонна көмөнү тиэрдиини бүгүн суһал штаб мунньаҕар ырыттылар. Үлэҕэ социальнай сайдыыга министиэристибэҕэ 1566 сайабылыанньа киирдэ. Итинтэн 1400-тэн тахсата биир кэмнээх көмөнү ылыы буолар. Ону тэҥэ Өймөкөөҥҥө 7000 квадратный метрэ кэриҥэ иэннээх дьиэ-уот өрөмүөннэниэхтээх, билигин үс массыынанан муоста маһын ыыттылар. Маны тэҥэ суолу-ииһи ититэр ситимнэри өрөмүөннүүллэр, уу алдьаппыт дьиэтин-уотун хомуйарга өссө эбии алта улуус дьоно тиийиэҕэ. Олох-дьаһах министерствотын этэринэн билигин бригадалар эмиэ бу нэдиэлэҕэ бараллар уонна атырдьах ыйын сүүрбэ күнүгэр бу үлэлэр бары түмүктэниэхтээхтэрин туһунан 15 чыһылаларга ханна кыаллар сиригэр отоплениены оройуонтан заявка киирэр түгэнигэр эмиэ холбуурга үлэни былаанныыллар. Өймөкөөн регионнааҕы суолталаах суолга 26 учаастак уонна түөрт муоста оҥоһуллан алларанан сырыы баар буолла. Нэһилиэнньэҕэ олоххо наадалаах малы-салы уонна тутуу матырыйаалларын тиксэрии салҕанар. Өймөкөөн улууһун Биэрэ Күрдэ, Хара Тумул, Томтор, Орто Балаҕан нэһилиэктэригэр дэриэбинэ иһинээҕи уонна улуус киинигэр киирэр суоллары өрөмүөннүүллэр. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри чөлүгэр түһэрии үлэтэ түмүктэниэхтээх. Санатан эттэххэ, барыта холбоон 70 суол учаастага, 12 муоста халаан уутуттан алдьаммыта бэлиэтэнэр. Өймөкөөн региональнай холугар биһиэхэ 30 учаастак дьаныта билэтинэн турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Хордоҥноох нэһилиэгэр дылы ити учаастакка проезд биэрдибит. Бу сырда массыыналар тиийэр буоллулар. Томтор Өймөкөөн направлениетыгар хүрбэ биир учаастак адьаныта баар этэ. Онно билигин эмиэ временный проезд биэрэн турабыт. Хамыһыйа үлэлии сылдьар. Итиннэ бу хамыһыйа билигин бу туох чөлүгэр түһэрии үлэлэр хаамытын хонтуруоллууллар. Оттон бу күннэргэ Амма улууһун дьаһалтата Өймөкөөн олохтоохторугар анаан көмө тэрийдэ. Улуус бары нэһилиэктэригэр анал пууннар үлэлээн олохтоохтор ким туох кыахтааҕынан көмөлөстө. Тэрилтэлэр, дьаһалталар материальнай уонна гуманитарнай көмөнү хомуйан бу күннэргэ Дьокуускай куоракка киллэрэн туттарыахтара. Итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ мантан күһүн хомуур үлэтин кэннэ 1 миллион суумалаах көмөнү оҥоруохтара. Онно тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар 20 туонна эбиэс, 30 туонна от, бааһынай хаһаайыстыбалар 1 туонна хортуоппуй, 10 төбө быйылгы төрүөх ньирэйдэри уонна Амма астыыр-үөллүүр кооператив 100 киилэ ынах арыытынан көмөлөһүөхтэрэ. Бэйэлэрэ кэлэннэр көхтөөх баайдык кыттыыны ыла сылдьаллар. Кэлэннэр бэйэлэрэ истэннэр, ити телеграм-каналынан көрөннөр, кэлэннэр бэйэлэрэ оттон туттара сылдьаллар. Кэлэннэр оттон ас-үөл туттараллар, онотон арааһынай таҥас-сап туттара сылдьаллар. Иһит-хомус. Нэһилиэктэр эмиэ бэйэлэригэр антах нэһилиэктэригэр хомуйаннар аҕалан туттарыахтаахтар. Ити курдук Өймөкөөн улууһун олохтоохторугар гуманитарнай көмө бүттүүн өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн хомуллар. Бу күннэргэ Уус Алдан улууһун дьаһалтата эмиэ көмөнү хомуйан саҕалаата. Манна улуус уонна нэһилиэктэр тэрилтэлэрэ, түмсүүлэрэ, биирдиилээн да дьон Өймөкөөн улууһуттан төрүттээхтэр көхтөөхтүк кытталлар. Кинилэр таҥас-сап, иһит-хомуос, эмп-том итиэннэ уһанар, туттар тэриллэри хомуйан туттардылар. Хас биирдии баҕалаах туора турбакка, уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо күүс-көмө буолан кыттыста. Пункт гуманитарной помощи үлэтин саҕалаата. Бу пункт приема гуманитарной помощи атырдьах айан бастыгы күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Ол эбэтэр хассыада тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри дежурнай специалистар манна баар буолуохтара. Онон ким туох кыахтааҕынан эм-том буоллун, ас-үөл буоллун, туттар тэрил буоллун, баһаалыста бука диэн кэлэн көмөҕүтүн, бэйэҕит өҥөҕүтүн оҥороргутугар ыҥырабыт. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы салаата биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Билигин кыстыкка бэлэмнэнэн сайыҥҥы өрөмүөн үлэтин үгэнэ. Сайыҥҥы хас биирдии күн былдьаһык, сыарҕаҕын сайын, тэлиэгэҕин кыһын бэлэмнээ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Кыһарҕаннаах кыһыннаах, тыйыс тымныылаах дойдуга олорорбут быһыытынан Хас биирдии учаастакка өрөмүөн үлэлэрэ эрдэттэн былааннаахтык ыытыллаллар. Олох дьаһах хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ ремонтун программа билигин 66 бырыһан оҥоһуллан турар. Тепловой сеть үлэтэ буола турар Покровскай куоракка. Основном билигин баран көрүөхпүт. Уонна котел уларыйбыта, Синяҕа уонна Тумулга котел уларыйбыта. Материална бу ремонтна программа сүүс бырыһан материалбыт кэлбитэ. Хаас бу билигин уже үлэ бара турар. Август ыйга уже бүтэриэхтээхпит. Покровскай куорат учаастактарыгар Кирзавод микрорайонугар уонна Степан Ефремов аатынан бырааттыы Кисловодтаптар ааттарынан Октябрьскай уулуссаларга өрөмүөн үлэлэрэ бара тураллар. Туһааннаах объектарга сылаас ситимин трассаларын пластик турбаларга уларыталлар, саҥаны киллэрии үйэлээҕи оҥоруу аныгы технологияларын туһаналлар. Мы ежегодно производим замену теплосетей в основном. Сейчас в данное время меняем холодное и горячее водоснабжение. Переходим с металла на пластик. Вот сейчас магистральные трубы уже как третий год уже ну, полипропиленовом исполнении ложим магистральные сети. Этот год у нас три капитальных ремонта. Вот два из них почти закончены по моему личному участку. И вот к третьему приступим после окончания вот, вот этого капитального ремонта. Күнү-дьылы ардаҕы самыыры аахсыбакка үлэни үмүрүтэн, барытын силигин ситэрэн, олохтоох дьон-сэргэ нус-бааччы сылаас дьиэлэргэ кыстыылларын туһугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын туруу үлэһит дьоно бу курдук сыралаһан туран үлэлииллэр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥыл сулуһа. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ уонтан тахса орто анал үөрэх кыһата саҥа мастерскойу тэриниэ. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы промышленнай техникумҥа түөрт мастерская өрөмүөннээн оборудованиелары туруораары сылдьаллар. Орто үөрэх кыһатыгар коллегам Екатерина Аммосова сырытта. Биллэриилэри хаартыскалары ыйыыр эргэ истиэндэ уонна дьааһыктарга хааламмыт тэриллэр үйэлэрин моҥоон көтүллэр быраҕыллар ыйаахтаммыттар. Промышленнай техникум үлэһиттэрэ сып-сап хомуйан хостору өрөмүөҥҥэ бэлэмнииллэр. Сынньалаҥ уоппуска диэбэккэ көхтөөх үлэҕэ биир киһи курдук кыттыһаллар. Техникум үлэһиттэрэ аһар өйдүүллэр өйүүллэр бу хаҥа хамсааһыны уонна бары ыарахан оборудованиелары туохтары һээкэйдэри таһыы туохтааһын буолбута бу билигин аһабыт чэчирдэн уонна бу билигин хаалбыт һээкэйдэри кыралаан баар үлэһиттэр үлэлии сылдьабыт. Дьокуускайдааҕы промышленнай техникуму социалистическай үлэ геройа Тарас Десяткин бэйэтинэн көҕүлээн астарбыта. Манна бу сайын 600 квадратнай метр иэннээх мастерскойу саҥардыахтара. Ол иһин лиһийбит таас кабинкалары көтүрэн ылбыттар. Ол кэннэ тутуу биригээдэлэрэ эркиннэри тэҥнээн биэрэн сыбыахтара, муостаны уларытыахтара, саҥа түннүктэри, ааннары олордуохтара, уот ситимин хаттаан тардыахтара. Бу промышленнай техникум сваркалыыр сыаҕа буолар. 1984 сылтан манна улахан өрөмүөн ыытылла илик. Көрөрбүт курдук бу эргэ станоктар тураллар. Ол гынан баран сотору бу станоктары саҥа аныгы тэриллэр солбуйуохтара. Кыахтаах, күүстээх аппараттарынан, станоктарынан Уһук Илин уокуругун сайыннарыы тосхолунан хааччыныахтара. Материальнай өттүн тупсарыыга 4,2 мөлүйүөн тыырыллыбыт. Билигин саҥа тэриллэр 60 бырыһыаннарын аҕалбыттар. Өрөмүөн ситтэ, хотто даҕаны сваркалыыр ювелирнай электромонтажнай мастерскойдарга таҥан холбуохтара. Сварочнай аппараттар хаҥаттан ылабыт, остуоллар уларытабыт, туох баар били инструменнэрин, ювелиркаҕа холобура аграрнай остуоллар, 3D принтердэр билиҥҥи үйэҕэ ирдэнэр оборудованиены биһиэттэн хакастаан оҥоробут. Орто үөрэх кыһатыгар тохсус уонна уон биирис кылаас кэннэ рабочай идэҕэ такайаллар. Бастакы кууруска 280 миэстэлээхтэр. Онно хайы-үйэ тыһыынча сүүстэн тахса докумуон киирбит. Бу былырыыҥҥы таһымнааҕар 20% элбэх сайабылыанньа буолар. Популярными профессиями является, само собой, сварочное дело. Оно очень много, многих интересует по той простой причине: хороший заработок и всегда востребовано будет. И помимо этого интересует специальность ювелир. У нас есть заявление, поданное от жителя Нигерии. Есть заявление из Мурманской области. Үөрэххэ атырдьах ыйын ортото түмүктэниэҕэ. Онтон мастерскойдары уларытан, сандардан алтынньыга студеннары аныгы станоктарга уһуйуохтара. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Кэмпэндээйигэ сир уустара лааҕыр оҕолору араас хайысханан сайыннарар. Бу сайын айылҕа харыстабылын министиэристибэтэ уонна билим академията иккис төгүлүн күн эко барылынан оҕолору чинчийии үлэтигэр уһуйар. Торжественно клянусь не предавать идеи объединения с природой. Айылҕаны харыстыам, үтүө санаалаах буолуом диэн мэктиэ тыл бэрилиннэ. 40 оҕоҕо күөх хаалтыс иилилиннэ. Бу курдук айылҕаны харыстыыр күөх пионердар күрэхтэннилэр. Кэмпэндээйигэ сир уустара лааҕырга Күн эко диэн барыл иккис төгүлүн чинчийии үлэтин ыытар. Көрүҥ эрэ доҕоттор, бу үөннээх хайаттан Үөһэ Бүлүүттэн кэлэ сылдьар Алихан Алексеев билимнитти, билимнити буланла. Онтон Аделина тугу булдуң? Трубчатый моллюск. Бу курдук сир уустарын оҕолоро Күн эко диэн олус үчүгэй барылынан чинчийии үлэтин үөннээх хайаҕа ыыта сылдьаллар. Айылҕа харыстабылын министерствота, Билим академията, сир уустара биир хитиминэн учуутал, үөрэнээччи, учуонай, инспектор диэн торумнаах чинчийии үлэтин ыыталлар. Айылҕаҕа сылдьарын үөрэтии, учуонайдары кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит, учуонайдар наһаа үчүгэй методикаларынан полевой исследование барытын Гербаризацияттан хаҕалаан, бу арааһынай коллекционнай туохтарын булаллара пария курьерга үөрэтэллэр онно. Оҕолор мантан арааһы булан, дойду онобулун дириҥэтэллэр. Лааҕырбытыгар үһүс күммүт. Пана үчүгэй. Туус заводун көрбүппүт, туус хостуулларын көрбүппүт, араас музейдарга сылдьыбыппыт. Моллюски. Орнитологтарга хас сырда түөккэ лааҕыр таһыгар сылдьыбыппыт. Краснокнижный тритон. Ити учуонайдар кэлбиттэр отта. Онон ити лекциялар хайылар. То есть маны көрбүтүм, анна ылбытым. Ыла-ыла, уонна тағы манныгы буолбутум. Маршруткам ыппыт, дьэттэн уонна хайаҕа дылы. Булуллубут таастар, уҥуохтар салгыы чинчийиллэллэр, түмүктэр оҥоһуллаллар. Ат уҥуохтара бааллар, таба уонна тайах уҥуохтара бааллар булумньуттарга быйыл. Бу, например, таба киэнэ северный олень. Кэмпэндээйи күөллэригэр чинчийии үлэтэ эмиэ ыытыллар. Ну, я думаю, что ребятам понравилось, что они обследовали разные объекты. Мы, нам удалось даже отобрать дождь, померить его минерализацию, реку, рассолы, которые сами изливаются на поверхность, и озеро, которое используется для питьевых вод, вода из которого используется. Күн эко сүрүн соруга экологтары иитэн таһаарыы. Олонно үктэл Кэмпэндээйи сирэ. Тускулана Горохова Кабельянова, Сунтаар, Кэмпэндээйи. Молодцы! Это мы! Это вы! Молодцы! Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.